3 Januari 2020 mazé Bogdador ze ekkán airport asé, yíanor mazé Amerikaye drone loiyóre emmatta hámela goré. Attack íbar mazé kintu Iranor uggúa mochúr lidar Kasim Sulemani íba kintu cóhid ói zagói. Kasim Sulemani zennúa accíl ennúa kintu Iranor úde uggúa jenerel noó, bolke Iranor ze uggúa suprim lidar accíl íbar bicí uggúa biccác ola manúic. Yíanor uldha ódde Irane yían fáisala goijjé dé, añára Amerikar uore yó attack goríyum. Ze súlor mazé fura duniyair maincé báfedde Irane noóile uzor dibo dé eri, ekká social mediar mazé aiyóre matamati dibo dé eri, mogor noó. Yíantu Irane Amerikare dómki diyé dé ki, Amerikaye añárar ze uggúa komendar asé íbare kintu hótom gorí félaiyé. Mogor añára yíanor zuab Amerikare diyum. Amerikattu honó hálotor mazé yíanor kimot adai gorá foribó hoiyóre Iranor ze uggúa suprim lidar asé Ayatollah Ali Khamenei, íbaye hoódde ki añára hámaha Amerikar uore attack goríyum dé goríyum. Toi yíantu 6 din fore Amerikar ekkán Irakor elakar mazé airbase accíl, yáni military sekkeng. Yíanor mazé 8 Januari 2020 mazé Irane bodda uggúa mizail loiyóre attack goijjé. E attack uggúa goijjé dé kintu raitor 1ta 20 minitor bútore yá. E attack íbar mazé Irane dozen dozen mizail ókkol kintu Amerikar airbase or uore attack goijjé. Iranor e target íba kintu eilla sóiyi accíl dé, mogor ére bútore uggúa mizail foijjonto behazor hóssa no óin hoódde. Airbase yíanor fañssán important location or mazé mizail ín zaga borabor zaiyóre foijjé óin hoódde. Amerikaye kintu attack goríbar age lóti ódde hóbor fai félaiyé Irane Amerikar airbase yíanor mazé attack goríbo dé yían. Tóile yíantu Amerikaye dawa goijjíl dé ki Iranor ze uggúa attack óiye añárar airbase or mazé íba loiyóre kissú noó. Mogor yíantu 2-3 din fore dahá giyé dé Amerikattu e attack íbar zoriya 100 foijjonto military ókkol duk faiyé. Duk faiyé dé yó horé matá hóraf ói giyé dé dhaári. Mizailor oinor cíkka foriyóre bout military ókkole kintu suk árai félaiyé. Tóile yár fore ódde tar foddin Irane baáduri goríyóre ki hoiló, yían de añára úde warning diyé dé. Yáttu zodi Amerika muúntu cross óito saádde óile, añára yáttu bodda hámela Amerikar uore goríyum, Amerikar militaryr uore goríyum. Báiyain, Amerikar airbase or mazé attack gorón mani ek dhoilla mikká saitó gile kintu Amerikar uore attack gorón. E zobana íbar mazé ódde Amerikar president accíl dé Donald Trump. Mogor Donald Trump e hotá yíanoré duror mazé, all is well hoiyóre hotáre duror mazé tendoror díkka goríyóre félai raikké. Mogor Amerikar base or uore ze hodin hámela goijjé Irane, ín kintu fura duniyaye deká cúru goijjé dé hon sulat, ze sular mazé satellite e foto bair goijjé, e sular mazé yá. E tobore attack íbar fore yó Irane ki hoór, añára saitam bóli Amerikar ze hodin military asé, ítarar uore attack gorí faittám, mogor toó añára no gorí dé ki, añárar moksús óilde Amerikar ze hodin military asé, ítarar jan loibar moksús no, añárar moksús óilde ki, Amerikaye añárattu ze uggúa commander maijjé, íba fúronor fore añárattu hoilla dilor mazé te duk laiggé dé yíanoré zahir goijjé dé, yían loiyóre buzáiye dé hoiyóre Amerikare húciyari goijjé.